Hello friends, nokni bagwi tini kwtal updates video tubui phaikha. Hinkhe tini ni first update wngkha job relate update. O job norok sai phano manbai khwna. Hinkhe o job wngkha SPO. Friend, hinkhe norok jodi apply rok khaina muchung khe khaimano. Norok o job ni notification screen no nugwi mankhwna bahai khe apply khainai full process ni list. Hinkhe tini ni next update wngkha chini Tripura ni YouTuber Tiprajwk Nam hinwi khoroksa bukhuk tei Mister Prashanto Kokborok Roasting hinwi khoroksa takhukni relate update. Hinkhe norok jodi borok khoroknwi ni video rok naio hinkhe saimanai borok khoroknwi ni bisingo controversy choli tongo tal sokya rok hinwi tei teibo kwbangma reason tongo. Hinkhe ang norokno borokni controversy ni kisa video ni clip phunuk riwano nai mannai. Kok sana rwngya khe ta sadi. Roast khainani kwbangmano lama tong bwle, ha? Oro roast khaijaknai borokni 14 gusti no tubui sana nango, kutukna nango, hinna nango. Nwng hina khe ano hindi. Amrani sinliya, Tripura ni best YouTuber hinwi masaknai, Tripura ni best content hinwi masaknai, Tripura ni motivational speaker hinwi masaknai. Are siniliya, are Namrata siniliya, are je super chera asuk nai, o manushya, talo sini kala la, Tiprajwk Nam, eh? O manushya, o super chera asuk nai, deki sengkla, agam wasago bo, bwsai de, kya baat, kya baat, kya baat, hinwi masaknai, bate, haikla bo sasaknai, hinwi. Bhai, ang wasuk nai, ang pura thinking, ang haikla bwsai rogo, haikla sai no, bhai. Tini ni update nong 3 wngkha norokni aro ani swngmung, ang norokni bagwi tamo topic o regular video upload khainai, norok ani video ni tola o comment khai sadi. Jodi norok daily update ni video chajago hinkhe video no share tei video no like khai ridi. Aboni logi logi channel bo subscribe khai ridi. Hinkhe friends, tini ni tei kaisa update wngkha Kokborok Kongkal Studio ni relate update. Hinkhe borok bo tei waisa kwtal video tubui phaikha porinai sa hinwi. Norok o video no nukya kho hinkhe thangwi naidi, belai no naithok kha. Ang video ni description o link riwi riwano tei video ni clip kisisa phunuk riwano. Oi, phade yang se. Phade. Dukan khulai genta. Sam chaba. Ani no. Hai, samni chaba. Babuni super splendor modify khaina kata. Chasa khang phayo. Hinkhe friends, tini ni bagwi amswk no video chajak kha hinkhe like tei channel no subscribe khai ridi. Hambai.